minuman jangan bisa halolong. Ini karancakan dah pohon. Lauk lain adakah? Bisanya lo kurang dede lain. Nah, itu makanya dijaga perasaan tuan rumah tuh dijaga. Apa nang disurungi orang itu nang dinikmati. Terumusnya kayak itu tuh adab, ngarannya adab. Mompian tuan rumahnya biasa-biasa aja. Tuan rumahnya jagau. Kau mah kata tahu. Pohon ya ada kalau lain pada gini. Masuk kamar sadar. Di kamar ada yang lain pada gini. Tuan rumahnya jago bang. Apa ada bayat tak ada lawas keluar pada kamar. Apanya aja buahnya lauknya di dalam ingohnya apanya? Pedes ya. Pedes saja muntalinga pulas tuan rumah. Nah, kamu jesidir mahir kau nih. Aku nukar lauk na ada nih jebuteng tahu kah? Kau hendak cari lauk nang lain suruh ngol jesidin tak pulas sidin di talinga. Nah pada banyak keluar pedes jengohnya. Nyar-jare. Nah gitu muha. Makanya jangan berbisa-bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahir rahman alladhi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan wa salatan wa salaman ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad Habibir Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahid nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlal nawbah wa ya ahlal nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif dimanapun berada, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat, jamaah peringatan Maulidir Rasul, pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ulun muliakan, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan kita selalu dalam cucuran rahmatnya Allah. Mudah-mudahan kita selalu berada di dalam lindungannya Allah. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur alhamdulillah hari ini ditakdirkan Allah berkumpul di musalla yang mulia ini di Senin yang terakhir dari bulan Rabiul Awal ini tahun. Kita bersama-sama Allah izinkan untuk ikut andil dalam mengingat sebuah peristiwa yang paling penting dalam sejarah Islam, yakni maulidnya Sayyidul Wujud wa imami kulli mawjud Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berharap acara yang kita selenggarakan ini bukan hanya sekedar seremonial belaka. Acara yang kita selenggarakan ini yang kita harap hendaknya memberikan dampak positif, memberikan perubahan yang baik pada diri kita sepulangnya kita daripada acara maulid. Jangan artinya pemaulidan tuh mbah datangan, berkumpulan, makanan, bulikan. Itu aja isinya. Ujung-ujungnya nginum tatap tangan kiri. Ujung-ujungnya masuk musalla tatap batis kiri. Ujung-ujungnya masuk rumah batis kiri. Masuk WC batis kanan. Ini kan ada perubahan ngarannya. Apa hasil dari Maulidir Rasul yang sebulanan penuh hampir diumpati? Mana perubahan pada diri kita? Ini yang harus kita cek pada diri masing-masing. Jangan artinya maulid hanya sekedar maulid beraramian saja. Jangan. Memang pahala itu adalah pahala-pahala silaturahim, pahala baca salawat. Tapi maksud kita dari itu. Kita menghendaki yang lebih dari itu. Ada perubahan yang positif pada diri kita. Yang dulunya kurang baik jadi baik. Yang sudah baik jadi lebih baik. Ini yang kita kehendaki nih. Sepulangnya daripada acara maulid itu. Hadirin sekalian, agar kita semakin mengenal siapa orang yang diperingati ini. Yang kita peringati ini adalah manusia yang ketika beliau belum lahir ke alam dunia, beliau sudah terkenal. Orangnya belum nampak ke alam dunia, tapi namanya sudah dikenal.
Sebagaimana sebelum penciptaan Nabi Adam alaihissalam, nama Rasulullah itu sudah ada sebutannya. Bahkan Nabi Adam alaihissalam mendapatkan kemuliaan sidin, mendapatkan pangkat yang tinggi di hadapan Allah berkat Nabi Adam bertawassul memakai keberkahan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Syekh Abi Bakar bin Salim, beliau menyebut dalam Maulid Asyarabut Tahur, fa'abuhu Adamu nala takrimatan bihi walahul malaiku rabbuna qad asjada. Fa'abuhu Adam, bapaknya Nabi Muhammad salah satunya Nabi Adam alaihissalam, bapak dari semua manusia. Manusia ini asal usulnya daripada Nabi Adam, bukan dari warik. Nang badahkan dari warik itu Darwin, teori Mr. Darwin. Itu yang dipelajari di sekolahan. Teori yang salah, yang menyebut manusia berevolusi berasal dari makhluk purbakala, berubah menjadi manusia yang mengerti dengan peradaban. Marah ada tumo. Itu kita kada. Kita datu Nabi Adam. Kita memang manusia ais umuran. Amun warik berubah jadi manusia, tuh ada. Amun manusia berubah jadi warik, ada yang tuh. Nang bujuran berubah jadi warik. Itu zaman Nabi Musa. Zaman Nabi Musa kan banyak dikutuk menjadi warik karena mereka mahwal lawan Nabi Musa. Jadi Nabi Musa, peraturan Allah Ta'ala, bila hari Sabtu kada boleh menangkap iwak. Mahkamahnya nyarik bener iwak nih. Amun hari lain kadija timbulan. Sekali hari Sabtu ya Allah banyaknya udepnya. Mereka pingin dari tangkape. Apa ada orang Bani Israel nih seminggu Pak Asian, 2 minggu Pak Asian, 3 minggu kada sabar lagi dah. Kayak ini je buhannya hari Sabtu banyaknya iwak rugi kada ditangkap. Supaya buhannya kada kena hukum Allah, buhannya bahelah. Bahelah nih artinya mencari akal-akalan supaya kawa maakalani hukum Tuhan. Bima bacaranya hari Sabtu dipasanginya ranjaunya, bangkitnya hari Ahad. Itu akal Israel. Hari Sabtu dipasangnya ranjaunya iwak banyak bang. Jadi masang wara bangkit kada. Kanjar Nabi Musa kada boleh nangkap iwak. Jadi pasangi aja esok nangkap. Ini akal Bani Israel, tapi Allah tahu maksud di dalam hati. Allah tahu maksud mereka, memang mereka ingin mempelintir hukum Tuhan. Mereka ingin mengotak-atik hukum Allah Ta'ala. Nah, sampai akhirnya mereka pun dimurkai Allah, akhirnya mereka dikutuk menjadi kirodah, menjadi warik. Nah ini ada sejarahnya, manusia berubah jadi warik. Kalau warik berubah jadi manusia, kadada. Marah Darwin, madahkan. Itu tunggal Darwin, itu datunya warik. Nah makanya nih guru-guru di sekolahan nih, kalau masih itu di kurikulum ada terbuat, DPS sejarah, di kurikulum ada terbuat, pian sebagai orang muslim, pian fahamkan kepada nang belajar. Fahamkan kepada siswa nang pian lajari. Nah ini bu untungnya teori orang. Kalau perlu diliong, usah dibaca ngenta. Ije orang tahu awak meliong. Banyak bang, jangan bebadeh. Ibarat soal ada, misalnya nangka itu keluar, ada kan jawabannya, mana anak murid teranai, masa sekali hal di bapak. Nah ini kurikulum nang kada pas kayak itu nah, kurikulum kada pas. Bahari belajar ya kita nang itu ingat benar ulun bahari. Belajari manusia berevolusi dari warik berubah jadi manusia kayak itu kah jahati. Sekali belajar makin katuha makin bagal, mendatu seorang warik ya Allah ya Rabbi warik lah kirah-kirahan bahari. La ilaha illallah kada ada nang itu. Kita kada terima datu kita Nabi Adam alaihissalam. Nah termasuk disebut bapaknya Nabi Muhammad Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam alaihissalam nala takrimatan, mendapatkan kemuliaan bihi dengan sebab Nabi Muhammad. Walahul malaiku rabbuna qad asjada, dan bagi Nabi Adam alaihissalam ada para malaikat yang selalu bersujud. Sujud bermakna tahiyat, dengan makna menghormat, bukan betungging kayak sujud dalam sembahyang kada. Dengan makna menghormat kepada Nabi Adam. Setiap Nabi Adam kemanapun pasti ada malaikat yang menghormat kepada beliau. Kenapa Nabi Adam dapat kemuliaan? Karena beliau
ada ikatan khusus dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala qawaimil arsy ra'asma Muhammadin ma'al ilahi fabana rutbatu Ahmada. Wa ala qawaimil arsy, di atas arash Nabi Adam melihat ra'asma Muhammadin. Nabi Adam melihat ada nama Nabi Muhammad ma'al ilah, beserta dengan nama Tuhan. Fabana rutbatu Ahmada, maka Nabi Adam paham ini nampaknya kemuliaan derajat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada nama Allah, pasti ada Muhammad. Ada nama Allah, pasti ada nama Muhammad. Berarti Nabi Adam Muhammad nih kada orang injaan. Pasti ini ada apa-apanya Muhammad nih. Ada rahasianya di balik Muhammad. Bila ada Allah, ada Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kada bisa tertinggal di sorga kah? Di manakah? Di tempat-tempat yang baik semuanya. Di arash bahkan ada tertulis Allah Muhammad. Kada mau terpisah. Sehingga tatkala Nabi Adam mengetahui kebesaran Nabi Muhammad itu, maka Nabi Adam pun bertawassul kepada Nabi Muhammad. Wa ala qawaimil arsy ra'asma Muhammadin ma'al ilahi fabana rutbatu Ahmada wa bihi da'a mutawassilan fa'ajabahu bil waladil azka qabilnal walida. Tatkala Nabi Adam itu dikeluarkan dari sorga, maka beliau salah satunya berdoa meminta kepada Allah agar diberi rahmat melewati bertawassul dengan Nabi Muhammad. Sehingga qabilnal walida, Nabi Adam diterima di hadapan Allah berkat bertawassul kepada anak beliau namanya Nabi Muhammad. Kalau dalam kitab Anwarul Muhammadiyah redaksinya, Nabi Adam berdoa, ya Rabbi bihormati hadal walad irham hadal walid. Ya Allah, dengan kemuliaan ini anak, maka rahmatilah kuitannya ini. Nabi Adam bertawassul lawan Nabi Muhammad, meminta ampun kepada Allah tapi melewati keberkahan Nabi Muhammad. Nabi Adam je bertawassul. Itu tawassul ngarannya, membawa orang dalam berdoa. Tawassul kada? Tawassul. Tiba-tiba ulama-ulama hanya datangan mengharamkan tawassul, membid'ahkan tawassul, mensyirikkan orang bertawassul. Berarti ia pun umpat mensyirikkan Nabi Adam alaihissalam. Karena nang berdahulu contohkan tawassul, diantaranya Nabi Adam alaihissalam. Nah, Nabi Adam je badakannya syirik. Itu tuh terlalu jaga hidup. Makanya orang awam ni kata betul tonton nang TV buhannya gitu. Maka TV buhannya ni nyaman banget didengar. Bersih rekamannya. Tampilannya di mana-mana muncul terus. Nah awam-awam ni kata pamik ni baga-bagat nih. Nah awam ni rasa iya dah melihat nenek harat ngene, bagus ngene. Padahal kadang ngerti akidahnya lain. Itu tuh akhirnya kena bisa temakan pandir, ya. Bisa temakan pandir. Termasuk acara maulid seperti ini kan, dihapak bubuhannya. Acara maulid nang kayak ini dihapaknya, disambatinya bid'ah, disambatinya haram, disambatinya bahkan orang melakukan maulid masuk neraka. Nah, hadir-hadir ini masuk neraka. Jarinya masuk neraka. Nah, maka dari itu orang kaya kita nih perlu dalil kuat supaya kita yakin maulid nang kita gawini bujur. Di antaranya sanggahan atau tanggapan dari Imam Jalaluddin As-Suyuti. Ketika beliau ditakoni orang annahu su'ila an amalil maulidin nabawi fi syahri rabi'il awwali ma hukmuhu min haitsu syara'. Orang bertakon wan sidin. Imam Jalaluddin As-Suyuti ulama abad ke-9 Hijriah, lahirnya tahun 849 wafatnya beliau tahun 911 Hijriah. Ulama bahari. Takoni orang, apa komentar pian wahai imam? Menurut agama apa hukumnya bermaulidan khusus di bulan Rabiul Awal? Hal huwa mahmudun aw madmum? Apakah ini perkara dipuji atau dicela? Wa hal yutsabu fa'iluhu am aula? Apakah nagawinya dapat pahala atau kada? Apa jawaban Imam Jalaluddin As-Suyuti? Wal jawabu indi, jawabanku kata beliau, anna asla lil maulidi, bahwasanya isi daripada amalan maulid itu alladzi huwa ijtima'un nas, satu di dalam ada perkumpulan manusia. Wa qira'atu ma tayassara minal Qur'an, di dalam orang bermaulidan ada dalamnya. Habis itu
disediakan simat, yumaddu lahum simatun ya'kulunahu, disediakan makanan lalu mereka makan bersama-sama, wa yansarifun, lalu balikan, min ghairi ziyadatin ala dzalik, tidak lebih daripada itu. Orang pemaulidan nih nusia datangan, Quran dibaca, riwayat Nabi dibaca, kisah Nabi dibaca, memuji Nabi dibaca, bah tuntung makanan, tuntung balikan, itu ara isinya. Apa komentar Sidin? Minal bid'ahil hasanah, ini termasuk bid'ah yang baik. Karena ini bid'ah yang baik, wa yusabu fa'iluhu, berpahala orang nama berbuatnya. Ini nama gawi maulid semacam ini, berpahala. Pahala hadir di maulidan, ada pahala memuji Nabi, ada pahala menyediakan makanan dan lain-lain sebagainya. Semuanya ada pahala. Ada pahala. Itu komentar Imam Jalaluddin As-Suyuti. Sekarang pian tinggal pilih. Pian hendak percaya ulama bahari kah? Hendak percaya ulama nang lapau-lapau di TV itu kah? Sarah pian aja. Amun pian percaya nang itu narasok tuh tangkurannya. Maka cucuk bedar udah hidup sudah krisis, berduit kada tapi ada, maka orang ini pamalar pulang. Pamalar ada nama dahkan maulidan masuk neraka cucuk tangkurannya han jaku jua bang jah. Jurang kadosa pemaulidan tuh napa aja sih den masuk neraka bila pemaulidan tuh. Cucuk awak pamalar bang hidup. Ada nama lawankan lo arai ya. Cucuk bener tuh. Kita yakin dengan ucapan Imam Jalaluddin As-Suyuti. Bahkan mereka mengomen ini masalah terbang ini di komen. Hada haram. Ini haram berterbang nih. Jerbuhannya haram. Nah, kita kada. Kita percaya dengan ucapan Mufti Syafi'iyah Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Kata beliau, darbud duf inda zikrin Nabi sallallahu alaihi wasallam mustahab. Memukul terbang tatkala memuji Rasulullah hukumnya sunnat. Apalagi orang awam. Orang awam ini harus dibantu dengan alat supaya bisa mencapai khusyuk kepada Nabi. Orang awam pun mulutan kada bermusik, kada berterbang. Awam hendak khusyuk. Apalagi nang bawa mulut dahnya suara nang kayak kumbang dalam butul. Kinnya kada pacang khusyuk pian. Lagi ada kawa khusyuk dengan adanya bantuan alat musik sedikit demi sedikit kawa marah rasakan. Nah maka dari itu kan lagu dengan musik itu harus disinkronkan. Jangan sampai artinya beisi rombongan, beisi grup maulid asa tampil aja asbun, asal bunyi aja, jangan. Belajar menyesuaikan, menyingkronkan nada dengan suara, menyingkronkan nada dengan syair. Belajar supaya rasok. Nah tujuannya bila inya rasok nyaman dirasakan ke dalam hati, lalu sambil mencatok terbang mengingat Rasulullah, nang menyair ingat Rasulullah, nang mendengar ingat Rasulullah. Kayak itu jangan juga terfokus lawan musik terus, jangan juga fokus musiknya aja, Rasulullahnya kada dipikirkan lagi, jangan. Nang iyanya tuh mikirkan Rasulullahnya. Saurang catok terbang tuh berkat siapa bisa? Lu tangan nih kawa bagarak berkat siapa nak ada? Nampak benar berkat Rasulullah. Jika berkat Rasulullah kada tangan kada kawa bergerak nyatok terbang. Berkat Rasulullah hamnya. Jadi tangan nih kawa bergerak. Namanya air kayak itu juga. Nam mendengarkan kayak itu juga timbul kawa hadir, berarti ada berkat Rasulullah nih. Tinggal merasakan berkat sidin juga. Nah iyanya nang kelihatan sidin juga. Seorang kededa. Sabarataan berkat sidin ngaratnya. Nah, begambatan mararasapakannya lagu tuh dicari lagu nang pas. Pemaulidan tuh silahkan lagu tuh hendak kayak apa, tapi lagunya yang normal, masih dalam batasan normal, dalam batasan yang syahdu. Jangan maulah lagu asa jiplak aja. Banyak nang lagu nang tentang lagu diba asa jiplak aja. Lagu dangdut dijiplak boleh, tapi dangdutnya yang syahdu. Kada masalah lagu sakit gigi pian jiplak, kada apa-apa bagi ulun. Bagi ulun kada apa-apa, migizet kan lebih baik sakit gigi dijiplaknya ke innal habib, kada apa-apa. Nil nabi tulal mada nasran ala kullil aida, nasran ala kullil aida, yasuruna
yasurruna ayyuftada. Karena masih lembut lagunya. Lagu duda masih bagus. Ya Rasulullah salamun alaik. Kan masih ada Arab-Arabnya. Ada apa-apa. Lagu menunggu ya ada apa-apa. Ya Rasulullah salamun alaik. Kan bagus masih. Ini lagunya si Malakama. Nah ulun suah tetamu ya pak. Ulun nambah ceramah hendak sarek ti hanyar dedang ke benua orang dewan di besi sipak. Lagunya la ilaha illallah, mukaannya bagus ya Rasulullah, sepohon kayu daunnya rimbun lagunya. Ya Rasulullah salamun alaik. Bagus mukaannya, sakali Rabbi pampak anak bubah. Si mata deh. Ingatlah biar nadanya. Rabbi pampa'na bibarakatihim wahdinal husna bihormatihim bihormatihim kada karuan lagi biar nyanyi. Ulun nak sarek datang ke benua orang. Ada mari teh lagi. Cuma maksud ulun tuh jangan lagi ada kedengaran nah kayak itu. Si Malakama tuh kada baik dibuat dalam lagu. Apa? Jadi nang lelucuan jadinya syair. Timbul orang hendak khusyuk, timbul tertawa. Ya bayangkan nadanya tuh lelucuan jadinya si Malakama. Itu timbangan si Malakama. Mentang dengar lagu jiplak ke maulid. Jangan juga dipilih lah nang syahdu yang normal kan kayak itu banyanyi itu. Untung aja lagu maulid jaka adzan kinnya anda walah orang gigir juhurnya bang si Malakama lagu ta. Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah. Oi je kong. Ngulan bener-bener nyanyi kayak itu. Waktu kayak itu nyanyi ajan ya dah tumbur bang benua pian. Kayak apa anda khusyuk lagunya jangan ada baik. Disinkronkan lagu musik lawan hati begamatan menyinkronkan. Itu sudah ada komen ulama-ulama terdahulu. Kembali ke Nabi Adam alaihissalam tadi. Jadi Nabi Adam mendapatkan kemuliaan dari Allah Ta'ala karena berkat beliau dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi Adam itu tatkala sidin hendak kawin, tatkala Nabi Adam tuh kan di surga kujuk-kujuk sorangan, kujuk-kujuk sorangan, kau sorangan. Allah Ta'ala paham Adam ini perlu diulahkan kawan. Guring Nabi Adam dicabut Tuhan tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiwa. Makanya tulang rusuk lalakian ini kurang sebelah kiwa. Kada samawan di kanan. Ya ada pacol syuting. Nah syuting ini kena mana sasampukannya tak. Itulah menjadi bini kita. Menjadi bini kita tuh. Kadang-kadang orangnya diam di Saradang, bininya di Surabaya. Oh jauhnya tulang rusuk ke Surabaya. Nah itu bang dah. Nya mun kada rasok tulang rusuk ini kena mau. Nah mana jadi bini kita tuh berarti tulang rusuk kita itu. Sabilah jangan dicabut tuh. Oh berarti orang berbini 4 pangguru aja kayak apa? Ada usah mikirakan bemini minik, nang bini 4 tuh tulang rusuk tatak 4. Nah itu aja sudah ada belepah mau ki nakunina kayak itu. Tatakunang ada upah ide. Masalah bebini 4 keberapa itu kesarah Tuhan. Nah itu ilmu rahasia Allah Ta'ala. Jangan pati ditakuni macam-macam. Nah iyanya kan dicabut dulu tulang rusuk Nabi Adam, dijadikan Tuhan Siti Hawa, dijadikan Allah Ta'ala Siti Hawa. Falamma staiqadha, tatkala Nabi Adam bangun dari guring, langsung Nabi Adam takajud. Jud seraya hatinya berbunga-bunga karena melihat Hawa ada di higa. Ketika Nabi Adam melihat Hawa, timbullah hasrat laki-laki. Bila melihat binian kada cukup melihat warak mun kada njabai. Itu tabiat lakian sudah. Karena ada tuh kita juga nang kayak itu. Nabi Adam yang melihat Siti Hawa wa madda yadahu laha. Nabi Adam pun mengulurkan tangannya hendak menjapai wan Siti Hawa. Tatkala mau ulur tangan hendak menjapai, mah je malaikat. Malaikat bersuara, mah je malaikat. Stop. Tidak boleh dijapai. Walima je Nabi Adam. Kenapa kada boleh dijapai? Laqad khalaqtaha Allah, laqad khalaqaha Allahu li. Eta. Sungguh Allah telah menciptakan ia gesan aku. Kenapa kada boleh dijabai? Iya aja malaikat memang gesan pian wahai Nabi Adam.
hatta tuaddiya mahraha. Boleh pian mencapai lawan Siti Hawa mun pian sudah bayar jujurannya. Ngarannya Nabi Adam hendak benar jabai lu batakone wa ma mahruha. Napa jujurannya? Maka apa? Langsung dijawab malaikat tusalli ala Muhammadin salasa marrat. Pian harus bersalawat lawan Nabi Muhammad 3 kali. Wa fi riwayatin 20 marrah. Satu riwayat Nabi Adam kawin jujurannya 20 kali bersalawat lawan Rasulullah. Belum ada Nabi Muhammad, tapi sudah disalawati oleh Nabi Adam. Bahkan jadi jujuran Nabi Adam kawin dengan Siti Hawa. Adakah kira orang wah ini jujuran salawat ya? Mun ada hendak ulun daftar nah. Ando guru aja jujurannya lagu ya Imam Rusli Sanadija bahapal jadi nyaman pendaftar. Atau Rawi Habsi aja guru bahapal oke daftar kok. Mulai awal sampai doa kada bubukuan kita. Oke, 4 daftar. Quran 30 juz angkat tangan kok. Ada hafal. Kada leh orang wah ini itu dada. Pasti duit. Mana jurang guring, kada nukar kalambo. Kada nukar tilam. Mah hendak salawat jujuran pakai apa guring? Guring tuh guring bisa bagal saurang situ. Nah, Nabi Adam nih dikawinakan jujurannya salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa pahamannya ini? Artinya Nabi Muhammad itu belum dilahirkan ke dunia, nama beliau sudah masyhur di alam sana. Belum lahir orangnya tapi sudah masyhur. Tambah tatkala Allah melahirkan beliau ke dunia, tambah masyhur Nabi Muhammad. Banyak hal-hal yang aneh terjadi saat kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak benar aneh-aneh terjadi. Awwalu fadilatil mu'jizat, dalam maulid tiba bi khumudi nari faris wa suqutis syurafat. Awal-awal mukjizat Nabi Muhammad yang kelihatan tatkala beliau lahir, padamnya api yang ada di Persia yang disembah orang Majusi. Runtuhnya istana yang megah, orang-orang yang kafir yang membanggakan istana itu. Ini waktu lahirnya Nabi Muhammad banyak terjadi macam-macam keajaiban. Terus Nabi Muhammad dibesarkan, terus Nabi Muhammad tumbuh sampai beliau dilantik menjadi seorang nabi dan rasul. Di situ tambah masyhur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kemasyhuran beliau sallallahu alaihi wasallam dinyatakan Allah taala, kelakuan beliau, ucapan beliau, apapun yang ada pada beliau menjadi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Dalam diri Nabi Muhammad ada uswah yang baik, ada ikutan, ada teladan yang baik. Maka tinggal kita mencontoh kepada Nabi. Sifatnya Rasulullah lengkap sudah. Nabi memberikan macam-macam pelajaran lengkap semuanya. Tinggal kita sebagai kaum muslimin mencontoh apa kata lawan sidin. Banyak benar Rasulullah itu memiliki sifat yang luar biasa. Di antaranya sifatnya Rasulullah yang di akhir zaman ini banyak benar ulun melihat orang-orang melalaikannya. Apa di antaranya yang disebutkan oleh Sayyidil Imam Abdul Rahman Ad-Daibai dalam maulid beliau? Baginda Nabi itu disebut man ra'ahu badihatan habah. Siapa yang memandang Nabi pertama kali pasti merasakan wibawanya Nabi Muhammad. Wibawanya Nabi itu luar biasa. Sampai musuh apabila hendak bertemuan Nabi itu berpikir masiratus syahr. Perjalanan 1 bulan berpikir musuh geluduban dada hendak berhadapan dengan Nabi. Itu saking hebatnya Nabi Muhammad. Wibawanya Nabi Muhammad. Nah, lalu disambung oleh beliau, idza da'ahul miskinu ajabah. Ini sifatnya Rasulullah yang ulun lihat wajah ini banyak benar orang lalai. Idza da'ahul miskinu ajabah. Apabila Nabi dipanggil oleh orang miskin, diundang oleh orang miskin, Nabi lakas mengabulakan. Habib Ali dalam redaksi maulidnya, idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan muajjalah. Dalam maulid Ad-Dibai, idza da'ahul miskinu ajabah. Sama aja maksudnya. Kita sebagai orang Islam, apabila orang miskin memerlukan bantuan kita, lakasi ditolong. Apabila orang miskin beundangan lawan kita, datangi. Ini kada bila sudah na miskin aruhan banyak palile.
Banyak bener palile. Ngerti gak palile? Palile itu belalakon. Banyak bener lalakon. Saruan ka jurang panci lah tumbus, rinjing lah hilang, apa-apakah alasan. Saruan ka jurang wadah angah na rumah buruk tadi aja. Papaling hintalo sa panggal lauknya. Kada saruan ako. Maunting lauk. Kayak babian aruhan saruan kayak gitu. Jangan dibiasakan tolak mengabulkan undangan maunting makanan. Jangan dibiasakan. Kenapa? Bila pian maunting makanan bisa jadi hati pian kena sakit hati. Pian berharap makanannya nyaman, tahu-tahu nang keluar kada nyaman. Sakit hati kada? Sakit hati. Makanya tolak tuh bermodal ikhlas. Jangan maunting makanan orang. Pokoknya niat ke situ mengabulkan hajat orang. Man qada hajata akhihil muslim qadallahu hajatah. Siapa mengabulkan hajat saudaranya sesama muslim, Allah kabulkan juga hajatinya. Kayak itu kita niat sarwan. Ya Allah, aku sarwan mudahan berkat aku ngabulkan hajatinya, hajat ulun biar kabulkan juga. Kayak itu niat. Ini niat munting makanan. Harapan ya ayam panggang pas iwak kareng betanak. Ada amok lah teh, bah. Ada sesuai salira ngene. Siapa nyuruh munting makanan? Hati seorang. Ya, jangan kayak itu bahari ada tuan guru wadah kami tah. Mati bang sudah sidin meninggal dah. Tuan guru ini bahari hendak tolak macam manakib. Jadinya bini itu nyanga akan iwak haruan, nyanga akan saluang, nyanga akan mandai. Makan holo jadinya bini. Hanya tolak cara mah bapak muai. Kada aja, aku makan di aruhan aja. Udah tahu lagi lah jadinya bini anak masa jurut. Kalau habiskan kanakan marah hanya menghabiskan jar. Ulun makan di aruhan aja. Aja bini tolak ke aruhan. Tuntong baca manakib, tuntong baca doa. Makanan nang keluar gabin bakuhop. Nah pada sidin bini harga bin bakuhop. Nah jasidin ya amne kada sesuai kehendak nek makan gabin seadanya. Bulik na ninjak sapi de jingki. Tuan guru bahari ngeririk parot. Ada kisah bunyi nak cacing dimo di dalam nek. Datang ke rumah. Oh banyak. Ada kan nasi ada aja nyambini cuma lauknya habis. Ya menjanya laki nek. Mulai hari ini umanya aku tobat. Bila hendak tolak ceramah aku harus makan berdahulu. Kenapa aja nyampini makanannya tadi? Gabin bakuhop. Ngapa jar sidin? Itu bujuran toh kisah nyata sidin alaminya. Nah makanya kita belajar jangan mounting makanan. Niat kita sarwan itu niat mengabulkan hajat orang Islam supaya hajat seorang kabul juga itu aja niatnya. Apalagi arwahnya orang miskin. Pian ngabulakan sanang banget Rasulullah ketujuh sarantang saruntung lawan orang miskin. Rasulullah ketujuh mengabulkan undangan orang miskin. Pian menuruti himong Rasulullah karena pian mewarisi kelakuannya Rasulullah. Nah kayak itu jangan betul tunjulan sarwan ke rumah orang miskin. Kamu aja kita kasih tahu ya. Ungah bener muha. Makanya lahir sugih berdahulu dah. Seorang yang bahari lahir miskin dia juga. Adalah nang lahir begenggaman tak bawa intan. Ada nang dibawa lahir ke dunia. Apalagi jadi tuan guru pian. Jadi tuan guru lah. Hati-hati. Jangan sampai jadi tuan guru bapilih. Nang sugih diterima, nang miskin kada. Datang bersama di motor Alfa parapak nih. Parapak saya di motor Alfa. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Adakah jadwal kosong bulan Maulid hibak? Langsung aja hibak. Kenapa anda datang Mbak Alfa? Nyata aja sih parai barangnya nih. Lauknya kada nyaman pasti, amploknya kada kandel. Itu utak sidin nang gigilaan nih. Nah, kada lawas boleh kayak nambah alpa tadi aja guru we ulun artinya hajar kada kabul mun dio kan pian kada kawa ngabulakan mudahan naik kena kawa mau undang pian bulan Rajab. Jesiden dahan kawa. Menyakat hibak pulang Boleh kayak nambah alpa nih. Singgah imbah timpangan rumah tuan guru singgah nokar pentol. Mbah singgah nokar pentol. Lah kada lawas lalu orang bermobil Alphard. Sedikit aja bedanya Alpalan Alphard tuh sedikit juga. Bertambah huruf sedikit larang harganya. Lalu nambah Alphard. Lalu. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Adakah jadwal kosong bulan Maulid? Ada. Nah ada lagi pian lihatin kosong 3 malam lagi kosong.
Nah, hati pian di mana pian handakna di sini aja guru nah ini alamatnya di sini. Kenapa rak harinya ulun asai pulang? Iya, jadi kenapakah nang Mbak Alpat nih Mbah turun pada rumah tuan guru hendak memintol juga. Nah, akhirnya memintol juga di situ. Datang di mana Ji? Jeneng Mbak Alpa Marawa. Aku datang pada guru. Iyalah, maaf Pak. Hendak mencari jadwal sidin lo kok ada nang kosong. Dapat lah pian. Alhamdulillah dapat. Jar guru ada aja nang kosong. Lawas kah sudah pian mamasan. Kada hanya tadi ya datang. Ada nang kosong aja sidin. Aku ji berganti talapak lawan situ nah. Aku turun situ naik. Jar guru tadi ampunku hibak. Bayatakan haji ada nang kosong. Napa ini nih kisahnya nih? Oh paham dah aku jeneng Mbak Alpa. Berarti guru ini mata duitan nusianya nih. Oke guru oke pian menyakiti hati ulun bulan Maulid nih. Awas pian bulan Rajab kayaknya. Singkat cerita bulan Rajab pun datang. Nang Mbak Alpa tadi ingin membalas dendam kepada si guru yang menyakiti hatinya. Maka tatkala bulan Rajab datang, inyiwa baju, menyiwa selawar yang nicis. Kayak orang sugih aja potongan. Menyiwa, bisi aja kan ada. Nang semalam Mbak Alpa datang, kopiah timba patir. Neng ini bungas ada kopiahnya. Nah kopiahnya bungas, menyiwa apa? Menyiwa tadi bang. Bejas apalah kayak Iqbal nih kan. Nah, gagahnya nah mana bejas, mana bawa kopiah Jimeng nih kan. Ada nangan tadi timba patir sini nah. Datang gagah banget. Oh masya Allah datang. Wah gagah benar datang deh. Pakai Fortuner datang. Kedalang-alang pakai Fortune datang. Oh kedalang-alang nyiwa sih den. Nyiwa kerentalan, nyiwa mobil Fortuner. Mbak asisten pulang orang nyupirakan kan. Kada bisa nyupir kayak apa? Paksa orang nyupirakan. Wah datang ke rumah. Datang Fortune ke halaman tuan guru. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Pinando kah pian wan ulun? Kada isiden. Syukur di dalam hati. Untung ada pinando. Berubah bang penampilan. Kada pinando tuan guru. Datang pakai Fortune, pakaian nicis. Kada pinando tuan guru. Ulun bermaksud hendak mau undang pian bulan Rajab nih. Di mana? Alamatnya di sini. Oh iya. Kawa. Ada aja pawanya ada. Pawa ngerti pawa tuh ruangan kosong tuh pawa bahasa kami. Ada aja loko pawanya, ada pawanya. Singkat cerita diterima, kejadian harinya pun terjadi. Kalam di mana acara peringatan Isra Mi'raj, guru tadi datang ke halaman. Mulai dalam motor kada nyaman rasa ada. Kenapa kada nyaman rasa? Nama undang nih pakai Fortuner, kok tiba-tiba Fortunernya kada ada di halaman. Ini mulai dah hati ini kada nyaman. Mana tunir semalam nih maka kada ada nih. Turun pada motor betakun lawan orang. Mana aja nambah acaraan nih. Di bang jurang rumahnya nah. Merigep si din nihat rumah. Mulai di halaman kada nyaman dan melihat lunau halaman. Ngertilah lunau. Hibak wan licak. Halaman tuh lunau hibak wan licak. Lunau bahasa kita. Hibak wan licak. Nah, ya guru nek yam nenek Fortuner kadede halaman lunau. Nek naik Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Buruk rumahnya, tawing jabuk, hatap buntus. Di dalam dada hambal kene, tikar purun berataan di ampari. Besar miskin orangnya. Duduk tuan guru tadi kada Mana ajar nama undang aku semalamnya. Ulun pang guru aja. Nama undang pian. Dah disalahkan mulai acara. Ada 10 menit lah cara mah hampe. Kada nyaman rasa asidin. Kada nyaman rasa. Tuntong acaraan makanan. Tuntong makanan hanya tuan rumah mau capek. Guru, terima kasih guru lah. Seadanya kita. Nang ini pang keadaan kita nah. Anu yang Fortuner semalam tuh mana? Pian ndak tahu kah guru? Nang Fortuner semalam tuh ya ulun menjiwa. Wadah haji si anu tuh nyiwa Fortuner. Baju ulun menyiwa, kopiah ulun na asli nanti mbak patir nih bang. Ini na aslinya ulun kopiah baju menyiwa, Fortuner menyiwa. Kenapa ika maka kayak itu? Ulun supaya pian. Karena ulun tahu pian tuh mata duitan. Mun kada kayak ini kada depan mau undang pian. Oh ma guru na tapaloh liir. Pian bila bawa wanis, nih aku tampar aja tuan rumah. Rumahku jurang. Pindah hendak mas samuha tuan guru kan. Bawa nih jadi rumahku aku tampar bener macam-macam.
Aja guru aku bulik menintok, ngonyor bulik langsung. Nah, ayo apa gunanya pian? Hilang martabatnya di hadapan manusia karena ia menolak orang miskin, menerima orang sugih. Di hadapan Rasulullah, tuan guru macam ini dicap sebagai pengkhianat agama. Kenapa pengkhianat? Rasulullah mencontohkan memuliakan orang miskin. Kenapa inya menyanyiakan orang miskin? Berarti ini orang pengkhianat. Orang miskin mau undang kada hendak menerima. Apa tujuan dakwah itu apa? Berarti tujuan dakwahnya mau unting fulus. Tujuan dakwahnya mau unting duit. Ada apa di balik itu? Maka mau unting itu. Nah, maka dari itu guru-guru kita mengajarkan kalau ikam Jasidin turun ke dakwah kedepankan ikhlas sehingga kada menggerunum. Orang memberi berapapun kada menggerunum, kada diberi orang pun kada menggerunum. Dan kada mengatakan, mun mengatakan tu luput juga. Kau mengatakan langgan ini dedah lambari kau parai dudin. Itu kada ikhlas ngarannya. Orang ikhlas tu kada ada berpikir macam-macam. Makanya almarhum salah satu almarhum guru yang sering menginspirasi kita, Ayahanda Kiai Haji Ahmad Baqi, beliau berucap, kalau Jasidin kita diberi orang hadiah, kita jangan menolak. Ini rumusnya kita kan dari ahlu baiti Rasulillah sudah kayak itu kata Imam Haddad, nahnu ahlu baiti Rasulillahi la natlub wa la narud wa la naddakhir. Kami ahlul bait turunan Rasulullah, la natlub, kami tidak pernah minta-minta. Wala narud, dan kami tidak pernah menolak. Minta kami kada, tapi bila orang memberi kami kada bisa menolak. Kami terima supaya mereka kada tersinggung. Wala naddakhir, dan kami tidak pernah menumpuk-numpuk harta. Meminta kami kada, menolak pun kami kada, menumpuk kami kada juga. Ini rumus kami, kata mereka. Ini yang dituruti oleh kita. Kita meminta kada, menolak kada, menumpuk kada. Bila orang berhadiah kita terima. Tapi supaya ikhlas, jar guru Malajari, ikam amplopnya jangan dibuka. Mulai awal Rabiul Awal sampai Paampihan, amplop jangan dibuka. Orang memberi buat dalam kotak, orang memberi buat dalam kotak, orang beri buat dalam kotak. Itu kada tahu lagi langgar mana, masjid mana, rumah mana memberi jadi satu. Kada tahu lagi. Maka nyaman Jasidin ikam ikhlas. Amun ikam buka badahulu, ikam tahu dah. Langgar ini humalam parai. Tipis barangnya, dudi kada tarima lagi. Nah, kada ikhlas lagi ngarannya. Jadi guru kita tuh sudah Masya Allah biasa menjagakan hati anak murid supaya ikhlas. Berapapun orang memberi supaya hati jangan menggerunum, buat dalam celengan kain aja membuka, tuntung bulan mulut hanyar membuka, atau tatalu hari dia makan supaya tanpa huruf amplopnya nyaman kada pinandu lagi, kecuali betulis beli ke PHBI saradang nama tahu itu amun ada tulisannya kan kada tahu. Amun ada tulisan kayak itu paksa tahu tulisannya apa ada kan. Nah, itu guru-guru kita mengajari pian. Jadi mau orang berhadiah jangan kada diterima, terima aja. Kita nih sok-sokan kada hendak nerima, kedosah gin, kedosah. Ada bunyi kedosah sabut ranai. Apa bala lapahnya? Kalau perlu genali kantong belum mulut nih. Kedosah sok nang kada menerima, tarima hadiah tuh apa? Orang berhadiah minta kada kita. Kita kada minta, orang bariin apa ada kita bepadah. Bila aku membacakan gini karena bari aku lah ada kan orang aja nang bakal hendak bari sambut, nah apa susahnya nyambut aja lapah lah, apalagi ngaluarakan nyambut aja lapah banget, nyambut sambut terenai jatuhan rumah hadangi ko nyangwi gangan hadangi apa lapahnya nyaman menyangging di rumah, ngerti gak menyangging mengumpulkan lauk nih nyaman kenapa segangan tuan kayak itu nyaman menyangging di rumah. Nyangging pulang tadi palile ada tadi lunau menyangging nah tiga dah bahasa aneh-aneh itu keluar itu perlu dilestarikan bahasa kayak itu tuh. Jangan dilupakan biar sakit gila ya sadang ada di rumah tata-tata para dampe. Nah jadi orang miskin tuh kayak itu dihormati. Cerita terakhir Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi Kuitang. Ini orang yang menuruti Rasulullah. Tatkala Sidin diundang oleh orang miskin, beliau cepat mengabulkan. Didatangi Sidin, rumahnya di pinggir rel kereta api. Rumah kardus, tapi hendak mau undang ulama besar. Datang Habib Ali nute, karena Sidin jadwal kosong. Tuntai Sidin. Dibacakan doa, tuntung doa, Habib Ali disurunginya nasi lauknya walut. Yang jadi masalah
Habib Ali sekeluargaan kada bisa makan walut. Lihat bagaimana cara Habib Ali menjaga perasaan orang miskin. Beranai aja sidin disurungi walut, langsung sidin berucap, tuan rumah tolong dibungkus aja. Nanti saya makannya di rumah aja. Atau jaga bahasa kita kan tolong nani buatakan dalam panyo aja ngene. Nah, panyo ngerti gak panyo? Ada ngerti panyo? Kantongan plastik tuh panyo bahasa orang tua bahari. Nah, 4 hari ini bahasa nah. Palile tadeh ano lunau menyangging lawan panyo. Nah, panyo itu kantongan plastik. Jadi kita turunan di sini bila orang nanya wegangan ada ke panyo entah. Itu jadi pakai-pakai bahasa orang bahari itu. Ini orang kantong kresek keren bener kantong kresek panyo ngento. Kantong kresek pang. Ya orang Jawa kadang ngerti panyo kiranya kawannya kukura. Panyo orang Jawa kawannya kukura asa kau jar. Panyo bahasa kita. Ya buatakan dalam panyo aja. Inggih beb siap ulun masukkan dalam kantong kresek kan kantong plastik. Boleh Habib Ali membawa. Lihat cara sidin menjaga orang miskin supaya kada tersinggung. Coba jaga kita nang kita. Suruh ngirang walut kita kada bisa makan. Oi, ada lauk lain pada walut. Pasti bercari nang lain. Karena kita kada bisa makan. Tapi Habib Ali kada sidin paham ni orang susah. Ni orang miskin, jangankan cari lauk lain, cari walutnya aja susahnya minta ampun. Maka sidin kada hendak banyak pandir, tinggal minta bungkuskan, bawa bulik, selesai. Imbah bulik bariakan sidin ke pembantu. Sidin kada bisa makan, sekeluargaan kada bisa makan walut. Kan itu akhlak sidin menjaga perasaan orang miskin. Kita ke itu juga bila diaruhan nih ngatakan nah. Diaruhan nih mbah nih keturunan nih ke rumah nih makanan. Apapun nang disurungi orang pian jangan menolak. Nang disurungi orang itu nang dimakan. Bila pian kada bisa makan, tunggu pemberitahuan dari tuan rumah. Jangan bisa-bisa berucap lauk lain sebelum tuan rumah pengumuman. Kenapa? Khawatir kalau tuan rumah kada ada persediaan. Misalnya makanannya daging sapi. Pian kada bisa makan. Kada bisa makan oleh karena faktor darah tinggi atau apa. Kada bisa makan, berenai aja. Tahu apa ada daging sapi, cuma berenai. Hadangi sampai tuan rumah adakah pengumuman kadakah? Bila tuan rumah berdiri, nah nang kada bisa makan daging, ada aja lauk lain. Hanyar bapadah. Nah, pohon ni ulun kada bisa makan daging. Ya aja sidin ada tulang. Kada bisa makan daging. Ada aja tulang. Kan lauk lain pangjar pada daging, ada tulang aja sidin. Ayah hanyar bepadah karena tuan rumah sudah pengumuman. Mun kada ada pengumuman jangan bisa halulong. Ini karancakan dah pohon. Lauk lain adakah? Bisanya lo kurang dada lauk lain. Nah, itu makanya dijaga perasaan tuan rumah tuh dijaga. Apa nang disurungi orang itu nang dinikmati. Itu rumusnya kayak itu. Tuh adab, ngarannya adab. Mompian tuan rumahnya biasa-biasa aja. Mun tuan rumahnya jagau. Tahu maka tahu. Pohon ya ada kalau lain pada ngene masuk kamar sedang di kamar ada yang lain pada ngene tuan rumahnya jaga bang apa ada bayi tak ada lawas keluar pada kamar banyak aja buahnya lauknya di dalam ingohnya napanya pedes ya pedes saja mau talinga pulas tuan rumah nah kamu jadi mahir kau nih aku nukar lauk na ada nih aja buteng tahu kah kau hendak cari lauk nang lain suruh ungol aja sidin tak pulas sidin di talinga kenapa ada banyak keluar pedes jengohnya nyar jere nah gitu muha makanya jangan bisa kecuali tuan rumah pengumuman hanya pian bapadah lauk lain nah, itu adab katanya lah adab dipertahankan adab tuh belajar menjaga perasaan orang lain belajar ya sama penceramah tuh belajar juga jaga perasaan orang lain mun melihat 2-3 kali ma'alih silatur artinya sudah ngampihan sudah
Ini bagian daripada menjaga perasaan namanya kan. Bagian ingin sinilah nana dapat ulun sampaikan, minta ridho, minta halal, minta maaf wan pian barataan. Intinya ceramah na ulun sampaikan itu tadi, satu, kita menyadari betapa mulianya Nabi Muhammad. Belum lahir orangnya namanya sudah dikenal di mana-mana dan ditawasuli oleh Nabi Adam alaihissalam. Kedua, belajarlah kita untuk menuruti akhlak Rasulullah, di antaranya beliau selalu menghargai dan memuliakan serta mengabulkan hajatnya orang-orang miskin. Itu kita harus tiru berataan. Jangan orang miskin di belakang kita, harus jangan. Kita angkat derajatnya supaya Rasulullah senang dengan kita. Itulah intisari daripada uraian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, mudahan kawa dipaham, kawa diamalakan. Mudah-mudahan majelis hari ini menjadi wasilah pelebur dosa-dosanya kita, menjadi wasilah pengabul hajat-hajatnya kita, menjadi wasilah Allah selamatkan kita dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Minta ridha, minta halal, minta maaf wan pian barataan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.